Colossians chapter 1. Paulus, apostolos Christou Iesou, dia thelematos Theou, kai Timotheos ho adelphos, tois en Colossais hagiois kai pistois adelphois en Christo, charis humin kai eireni apo Theou Patros hemon. Eucharistoumen to Theo Patri tou Kyriou hemon Iesou Christou, panta te peri humon proseuchomenoi, acousantes tin pistin humon en Christo Iesou, kai tin agapin hin echete eis pantas tous hagious, dia tin elpida tin apakemenin humin en tois ouranois, hin proekousate en to logo tes aletheias tou euangeliou, tou parontos eis humas, kathos kai en panti to kosmo estin karpophoroumenon kai auxanomenon, kathos kai en humin, of heis hemeras ekousate kai epegnote tin charin tou Theou en aletheia. Kathos emathete apo Epaphra tou agapitou syndoulou hemon, hos estin pistos huper humon, diakonos tou Christou, ha kai delosas hemin tin humon agapin en pneumati. Dia touta kai hemeis, of heis hemeras ekousamen, huperammetha huper humon proseuchomenoi kai aitoumenoi, hina plerothete tin epignosin tou thelematos autou, en pase sophia kai sunesi pneumatike. Peripatesai axios tou Kyriou eis pasan areskeian, en panti ergo agatho karpophorountes kai auxanomenoi te epignosi tou Theou, en pase dynami dunamumenoi kata to kratos tes doxes autou, eis pasan hupomonen kai makrothumian meta charas, eucharistountes to Patri to hikanosonti humas, eis te merida tou klerou ton hagion en to photi. Hos erousata hemas ek tes exousias tou skotus, kai metestesen eis tin basileian tou Huiou tes agapes autou. En ho echomen tin apolutrosin tin aphesin ton hamartion. Hos estin eikon tou Theou tou aoratou, prototokos pasis ktiseos, hota en auto ektisthe ta panta en tois ouranois kai epi tes geis, ta harata kai ta aorata, ete thronoi ete kuriotites, ete archai ete exousiai, ta panta di autou kai eis auton ektistai. Kai autos estin pro panton, kai ta panta en auto synesteken. Kai autos estin he kephale tou somatos, tes ekklesias. Hos estin he arche, prototokos ek ton nekron, hina ginetai en pasin autos protuon. Hota en auto eudokesen panta pleroma katoikesai, kai di autou apokatallaxai ta panta eis auton, eirena poiesas dia tou haimatos tou staurou autou, di autou, ete ta epi tes geis, ete ta en tois ouranois. Kai humas pate ontos apelatriomenus kai ecthrus te dianoia en tois ergois tois ponerois, nuni de apokatellaxen en to somati tes sarkos autou, dia tou thanatou, parastesai humas hagious kai amomus kai anenkletus katenopion autou. E ge epimenete te piste, tethemelioumenoi kai hedraioi kai me metakinoumenoi apo tes elpidas tou euangeliou ou ekousate, tou keirukthyntas en pase ktisi te hupo ton ouranon, ou egenamen ego Paulos diakonos. Nun chairo en tois pathemasin huper humon, kai antanaplerou ta husteremata ton thlipseon tou Christou en te sarki mou, huper tou somatos autou, ha estin he ekklesia. Heis egenamen ego diakonos Κατὰ τὴν οἰκονομίαν τοῦ Θεοῦ τὴν δοθεῖσάν μοι, εἰς ὑμᾶς πληρώσαι τὴν λάγαν τοῦ Θεοῦ. Τὰ μυστήρια τὰ ἀπεκεκρυμμένα ἀπὰ τῶν αἰώνων καὶ ἀπὰ τῶν γενεῶν, νῦν δὲ ἐφανερώθη τοῖς ἁγίοις αὐτοῦ, οἷς ἐθέλησεν ὁ Θεὸς γνωρίσαι τί τὰ πλοῦτος τῆς δόξης τοῦ μυστηρίου τούτου ἐν τοῖς ἔθνεσιν, ἅ ἐστιν Χριστὸς ἐν ὑμῖν, ἡ ἐλπὶς τῆς δόξης, ἣν ἡμεῖς καταγγέλλομεν, νουθετοῦντες πάντα ἄνθρωπον καὶ διδάσκαντες πάντα ἄνθρωπον ἐν πάσῃ σοφίᾳ, ἵνα παραστήσωμεν πάντα ἄνθρωπον τέλειον ἐν Χριστῷ. Εἰς τὰ καὶ καπιῶ ἀγωνιζόμενος κατὰ τὴν ἐνέργειαν αὐτοῦ τὴν ἐνεργούμενην ἐν ἐμοὶ ἐν δυνάμει.